Juju bekkunore Chakma Times-ot bettun, te mui loge agong Surjodon Chakma. Te ecche tomare mui already hobor pei ami ikkunu jaga jaga je social media-t onek platform-ot dega jar, ikkunu amar specially ekdom mane amok hobar hoda oi jeyede olode hi, hitte amar sigon jadottun ekko mu por gurinei amar Bharodot ekkan gom podogit te peye. Iben ami social media-t dekkei, Mizoramot jidukkun news channel agon ebong Bharodot o emon hoyekkuno important important news channel-ot tar ugure tare huji janadon. Senotte ami ecche jibere nahi huji janadon, sibere hoito bekkune sinon ebong amar prominent leaders, senior leaders, five term MLA aro minister olo je se loge ekkunu te idu amar Chakma Autonomous District Council-ot te MDC ijebe age, MDC ijebe age. Te ami tattun, tar nangan olode Nirupam Chakma. Te ami tattun hoyekkani ecche e tar je achievement ekkan peye te, je hi honde enokke gom podogit loi te je Bharodot ekkan gom podogit loi te ham argani guribatte jar, senotte ami tattun ecche se udije ami hoyekkani hoda parjar guribong. Ang mulim sir tore mui juju ama Chakma Times-ottun ebong congratulation janang mui tore, tor je ekkan nuo podogi tui hi honde Bharodot ekkan peyot tui, senotte ami ektal huji janibatte se ami Chakma Times-ottun. Juju. Accha, thik age. Te mui ecche tottun sir, specially amar je audience-un agon, amar Chakmagun, hoito ei schedule tribe bole hissu hobor no pan ebong ejo knowledge-o nei. Se even muiyo hobor no pang, just helle mui ekkena guri to hi honde helle pocchu to iyegan dene mui hi honde ekkena iye net-ot sene mui hobor peyong. Senotte jahate amar audience-un iyeno ugure aware on ebong hobor pan para, tui please doye gurinei amare ekkena guri bujei di paribe ni? E hi honde je tui je post-anot peyot, iyenor role hi play gore, importance hi, Bharodot hi role play gore e podogigane, amare ekkena guri bujei dibe ni please? Bego agede Chakma Time-ore dhonnobad ebong Chakma Time-or maddhome mui goda jonogonore dhonnobad dongor. Prothome je National Commission for Scheduled Tribe, iyot je commission-o member ijebe more 9 tarigot Bharotor Rashtrapati, President of India Droupadi Murmu more je appointment di, senotte mui tare dhonnobad janang. Te se loge Bharotor Pradhan Mantri Narendra Modi, Amit Shah, Griho Mantri, te BJP party-r leadership, JP Nadda, dagire mui dhonnobad janang. Karon tara no ole mui ei podobinot jei no parlungun. Bharotor hon ek konadi Chakma Autonomous District Council-o area-ttun Mizoramot o ek konadi. Se jagat o idukko schedule tribe je agon Bharotot, 450 do ugure schedule tribe je agon. Te sei schedule tribe-unor ugure je commission Article 338A onusare je National Commission for Scheduled Tribe, constitutional body gothon oye. Te er agediyo bes hoyekko commission do suli ejer. Ekke ekke ikkine nuo guri aro gothon gocchon. Te siyot mui ekko commissionor sodosso ijebe more je nijukto gora oye. Senotte mui Bharat sorkarore, President Droupadi Murmure dhonnobad dinei hoyekkan ei hodar maddhome mui bujei dibatte sem. Je Bharatborsot 140 koti je manuj agon, ter moddhe ek dagi schedule caste agon, other backward classes agon, OBC. Taratteo alada commission gora oye, schedule tribe-unotte alada commission gora oye, minority-utteo alada commission gora oye. Se badeyo onyo yo agon, jemon women commission age. Te senotte ibe more je commission-o di oye, ibe olode schedule tribe-unor ugure commission. Tar ham olode je schedule tribe population-un agon, ei je tribal community-un agon, tarar constitutional je rights and privileges age, sinire protect or ba protect or ne nw or, tara ugure hon jagat hono hiju ottechar onachar ore nahi, sinireo investigation guri pai ei commission-oi. Ebong seno badeyo sorkaror development planning process-ot o involve oi pan. Te commissionor ham olode badi gurinei hodo gele je Scheduled Tribe-unor sangbidanik ba Bharotor constitution-o bidire tarar je odhikar diye oye, se odhikarani padon ne no padon, sinireo ringi sana. Ebong tarar ecche socio economic o, ei educational ba sob hittedi, ei se facility ni padon ne no padon. Sini do government plan program-o moddhe pana usit tarar. Sini padon ne no padon. Ecche sorkar loi, state sorkar loi, ei state sorkareyo je edokke commission banai state level-ot. Te central level do NCST bo age. Te kajei ei commission-or ham olode biseshoto oi, ei rights, je privileges, je constitutional provision ani age, sini padon ne no padon, commission-e sini sokkan dinei mane seyo thai ebong proyojon bosoto tarar grievances judi thele siniyo mane hearing gore. Investigation-o gore. Ebong time to time Bharotor Rashtrapoti idu report submit goron. Accha, thik age. Te ikko mui aro tottun hobor patte simi olode je ami ikkunu hobor pei tui ekkan gom podogit peyocchoi ebong hi honde Bharodot iben hi honde ekkan jo gom podogi. Te ikkunu idu amar Changmagun jigun agon, ami Changma olode Mizoramot ba goda Bharodot Changma jidu jidu age, emon pora hobaille hi honde na age amar hi honde gom podgat, na age hi balokkani ami problem face guri idu, education system-o onek problem face guri ami. Te ekko ese ekko ST tui ekko representative Changmattun jebe. Te amar jidukkani idu iye age, jemen hi honde ami higher technical education-ot je ami hi honde hoyekkani onek tole puri age, sini ami sujug no pei, ebong hi honde hoyekkani jinijot ami siniyo to maddhome hi honde iyeni se podogiyano maddhome iyeni thik gora jei pare na no pare? Mui ekkena agedi jedokkeri hoyong, je constitutional mandate age, se constitutional mandate-o bidire ham gurinei je Scheduled Tribe-unor sangbidanik odhikar je age, tui hotte siniyo eje siyot. Oh, accha, accha, okay. Tarar overall development-or iye, aspiration ba problem ani solve gorana. Te solve or no or, central government-or maddhome, state government-or maddhome, siniyo do commission-e ringi sei tai do. Accha. Sini ugure report banai. Okay. Te kajei ikkine Bharottan do already 75 years oi jeyegoi after independence. Te 75 bojoro bidire huttur porjonto unnoto olo overall dejchan. Se loge aro ei je je weaker section agon, weaker section-o moddhe jemon Scheduled Caste-un agon, Scheduled Tribe-un agon, OBC-gun agon, minority-gun agon. Igune huttur elakkoi, tarare aro motamuti iye onyo guno level-ot nejade sorkaror hi plan policy gora pore. Sinireyo commission-o torobottun government-o idu time to time je report goro, president-o idu report gore, bole edokke gora puribo, tara ugure ei policy lo puribo aro. Mor mone oi commission-or hamo moddhe siniyo mane age, include age. Okay, te okay. Kajei Bharottan ekkene dangu Narendra Modir je Viksit Bharat Sankalpo lonei je mane ham gorer 2047, 2047 o bidire jokke India centenary palebo. Se bidiredi Bharottanore ekkan Viksit Rashtra ba developed country banebatte sankalpo lonei je ham guri jalloi. Suot te ama, iye, ama dokke Scheduled Tribe-une judi pije thai gele do no obo. Ajei onyo gune jedok guri develop ode, se bises gurinei onnunoto agonde, se Scheduled Tribe-unor do se level-ot neja puribo. Ajei siyot educational facility ho, ba economic development-or facility ho, health care-or facility ho, rasta ghador facility ho, bekkani ei jebogoi. Or ne no or, ikkine do mui practically mane siyot bonei hobor pebaro mane ekkan sujog obo ebong proyojon bosoto commission-or maddhome government-oreyo suggestion dibatte ekkan sujog do oye, senor advantage do lobatte chesta gorim. Accha. Thik age, bari huji olong. Te mui arekkan hobor patte sem olode, ikkunu tui olode Delhi idu thebegoi. Iyende, te idu olode tor, tui ikkunu bortoman amar Chakma Autonomous District Council-or member ijebe agoj, MDC ijebe agoj. Te ikkunu tor je, tore jigune hoj pene vote don, BJP party-re jigune bijjes gurinei vote don. Te tui tara loi, tarare ekku monanot nije muiyo hoyekkottun sunnong ebong social media-t do dega jiye. Te ekku Delhi thebogoi, jigun nahi tara vote don, taratte hi obo? BJP party-bo hono effect guribo nahi? Te tui to jigune tore hoj peyon, iyeno ugure tui hi hobar sebe? Tara je, tarar monanot ekkunu bekkunor jagi utte de, ekkunu ole tui Delhi thebegoi, te tui idu MDC ijebe yo agoj, te tor projagunor judi hoyekkani jinis hamakkai lage MDC bo. Te mane sen tui tara loi mane vote je iyende tor podobigan doi idu iyende public-kun loi collaborate gurinei mane ham guribatte mane tor hi plan program age? Bharotot prai 10 crore-o ugure Scheduled Tribe agon. Se moddhe Changma-uno agon do. Ode. Bana Changma Council-ot noi, onyo state-ot do Changma agon do. Te bana se Changma ijebe no hone ai. Te commission-or ham do bekkunotte ham gorana. Te se moddhe Changma-uno include agon. Te kaje commission-o torobot commission member-une ei bekkunor sinde bhabona goranar moddhe Changma-unor sinde bhabona gorana odo ba idu Mizoram-o manuchunor bibhinno je tribal community agon, Mizoramor bana especially odo North East, North East-ot iye bana Autonomous District Council-ot do Sixth Schedule under-e doccho agon. Siniyo je commission-o mandate-o bidire eje. Ajei ekkene jiyen mane bana ekko community-te sinde guribo senotte noi do. Amar mandate obode goda Scheduled Tribe-uno ugure sorkaror plan policy dole implement or not, ba hi dhoronor aro nuo policy adopt gora puribo nai, siyenoro aid and advice sorkarore mane dena, policy frame gotte jahate tara problem ani tara tuli duri paron para, ba implement guri paron para. Te kaje siyot Changma uno agon. Eba idugor Changma Autonomous District Council, Lai Autonomous District, Mara Autonomous District Council ijebe yo effectively dole dole function gurinei tara development-o ham guri paron para. Siyen state government-oro daitto age, central government-or daitto age. Hubot hi dokke, hi dhoronor tarar sahajjo sohojogita lage nai ba central government-ottun ho, state government-ottun ho. Hon dokke program, development program tara ugure neja puribo. Ba hon hon hittedi tarare aro uplift gora puribo. Educationally ho, iye dik dige ho, economic dik dige ho. Haje sini do government-o plan program-or maddhome no ole no oi. Accha, thik age. Te arekkan hobor pebatte sem olode, even bekkunor knowledge-ot nei obol, iyen obela do hobor no pan. Tui je ei program peyoj, iyen hi guri peyoj? Te mane ei program pade somoy ekkor se manuchor hi quality lage mone horoj tui? Siyen do je ek dagi do dhori lo montri ondoi, MLA ondoi, MP ondoi, vote-or maddhome eja pore sigun. Accha. Jonogone jare vote don, je babotte manuj oye da vote pele onde ai. Accha, okay. He. Te ini do je sorkare mone hoi ei je commission-o member-un lon, je sei sai lon bili mone hoi. Te siyot bedottun bej hoito ringi sebakke oi ei commission-ot tare dile, commission-or je mandate age siyot ham guri paribo no paribo. Hoito se khetre siniyo ringi san obol. Accha. Thik age. Te aro hobor pebatte sem ole ikkunu je tui bortoman tor arekkan responsibility agede olode BJP-r ikko district president ijebe agoj tui. Te tui ikkunu do se je pudigiban loi do onek busy schedule tor busy thebogoi. Te ikkunu ei district to BJP party bo je vision loi tui lammoj ei BJP party-t, iyen mane equivalence guri ragibatte hi babona age tor ba hi gora jai iyen obele ekka hobor pebatte sebong. Idu do BJP party-r activities do jari thebo ni, je party-r hoda siyen. Te mui jehetu National Commission-ot mane jiyongoi. National Commission-ot do ekkan jiyen amar constitutional mandate age, se mandate-tano ugure ham gorana. Te bagiyen do dhori lo, jemon mui ejo podobi appointment oyonge, hintu podobi do ejo join no gorongoi mui. Te join guribar agedi party-r iyegun doi leadership-oi hoda batta hoi ai, hi gora jai, seno ugure mane obode ai. Te mui do bektigoto decision ejo no long ba loiyo no parong. Accha. Thik age, bari huji olong. Te ekkunu sejendi tore jidukkune hojpana degadon je ami e jabot degir, hi honde onek onek iye NGO-ttun ba public-ottun tore hojpana dedon, even hi honde hojpana gojadon. Te tui tarare tor pokkettun hi hobar sebe tui? Mui tarare hobar semme olode, te age more mane ei je podobinot mui more boja oye ba appointment di oye president-or darai. Dangu da Narendra Modi dair darai. Ei hujigen mor maddhome ok, directly ok, idugor jonogone, bibhinno section-or jonogone ei hujigen hintu rashtrapotire, prodhan montrire, BJP leadership-ore janele aro besi gom oide ai. Karon tara no odak do, iyen do no holun do. Te kajei tarare sidi liginer maddhome ok, email-or maddhome ok, press release-or maddhome ok, je ei edekke edekke gurinei ama community-tun bole ekko uccho podobit neja oye, tomare dhonnobad di. Judi sedokke ole aro dol oide ai. Accha, thik age. Seni guri palle do ekkan mane iyo debo, jigune gocchon tararo ekkan monot santusti ebo do. Aide, noi na? Accha, thik age sir. Te bari huji olong, te to somoyan ecche ama loge dinei. Te thik sen guri ami Chakma Times-ottun arekbar tore congratulation janei. Aro Bhogoban Gozen Buddhottun ami bor magi jahate tujim puro gurinei ba turuno gurinei tor je goda tenure bo amar Changma jadotte ba goda Bharodot jidukko ST agon taratte gom ham guri paroj para, iyen ami Bhogoban Gozen Buddhottun ami bor magi dibong. Te ei dhorone patturu turu sir. Dhonnobad.